na sumurung sen saluhu na roha, i mana mangaramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus to katai. Amin. Dihamudo nga sahapor siyaon bari tanauli di hita ima di pesta Pentakosta. Hasasaur ni Tod di porbadia na tarsura di buku Yohanes bidu 10 ayat 4b 1 ayat 15 tangi kamu mahatani di bata. Ada sin mulana hupabuai Tuhamu ala narap dope hita. Alai na lahu maahu nuaing manopot na marsuruahu. Jaladang adong manang isi hamu manukunahu. Na lautu dia doho. Lam duk tahi rohamu na ala hudok songon itu hamu. Alai nama duk na sitong doahu tuhamu ulimu na dui ia lau ahu. Ai out solau ahu dang ro pangudiani manopot tamu. Alai anggo lau ahu surok kudo ibana tuham. Anggodung ro ibana ajaran na do portibio taringo tudusa do taringo tuhapitoran do taringo tuum. Anggo taringo tudusai ima na soporsia na sida diahu. Anggo taringo tuhapitoran ima na lahu ahu manopok damang. Jadi dangbi ida muna ahu. Anggo taringo tuum ima na hona uhum iduk ni portibion. Gudang dope nia sido hono kutuhamu alai dangtar buat kamu dope inuaing. Alai dung roto di hasitongan na nida odeng to giono ni ido hamu tu bagasan na sa hasitongan. Aida ngadong si hatahonon na siyan sedirian na. Na binigi na ido hatahonon na baritahon na tu hamu na naing masa dope. Pasangapon na do ahu. Ay jaloon na do diahu lahu mamaritahos sa tuhamu. Saluhu na diamay diahu di ubay na udok. Jaloon na do na diahu lahu mamaritahos sa tuhamu. Imam sana. Dihamu na do nga sahapor siyaon di bagasan Yesus Kristus. Di pestata sadarion ima naong nikukan ni Tod di porbadia kita. Taingo matod di porbadido na mga ramoti. Na paposon rohata. Na mga lehon gugu di hita. Mga dupi perdalanan ni nguluton. Dang di pasobu hita merdalan sa sadahita. Dang di pasobu hita sa diago sibulis. Dang di pasobu hita madabu di benak kapercah. Ima nuaing taida di bagasat turpukon. Di para di Jesus do sisian nai ditiki obasna naing marsirang nasida di paboto Jesus ma unang tergasip at kasisian nai unang tersonggot unang madili dilio masada luba-luba nama setakas luba-lubai ima didok lapa posor rohan nasida ulimu na do ia lahu ahu namar lapatan molo solau Jesus tu namar suru ibana dang naroto di pangudyani manopo nasida dang naroto di porbadiai mangaleo gugu tu nasida aleta kasdo dido Jesus asa di parade sisiani rohana majalo ima taringo tu haroro ni Tod di porbadia laho manggugi laho mangalekon tu nasida paposor rohana madongani mangudihon di nalaho marbarita na uli lapatan na di patolok Jesus do moludung mula Jesus tu amai aleng ko kasisiani tinggal dope di portibion jala nasida mamuse manguduti ulau ni Jesus di portibion alai di leon Jesus
dilihon amaima sahur toddi porbadia ima di bagasatikion. Ditoddi porbadia laho madongani, laho mangulakon ulaon parjamitaon, ulaon tugas ni Jesus, ulaon tugas ima amanat agung, madidi, mamudai, mangajari. Tidak di bagasat turbukon, ia pakobasyon ni toddi nanidokna di paingot do sisyani. Ima pakobasyit ni toddi taringot tudusan, taringot tu hapitoran, dohot uhum. Ajaran ni toddi porbadi manasida mangajari dia do akkadusai. Ajaran ni toddi porbadi manasida ima dia kapangalaho namaralo jalan akanajat akadusa jala diajari toddi porbadia musina sida ima taringo tu hapitoran mo dibenarkan lapatanna disi molo didok hapitoran namar lapatan halak na dipitori yang dibenarkan hola tu hatta Jesus do bui mamitori jolma di portibion jala didok Jesus ma ima nakaina parpudi ima taringo tu uhum subut dia makadongan ia ulaun nito di porbadiai ngatakas nakaning tidak mengajari akasisianna taringo tu dosai lapatanna ikut takas do diguhi jala dia tusi dia ma akan amaralo tulomoni rohani di batang dia makadongan dirajumi jala teida do syetulu pengajarion ni toddi porbadia na ni bohon ni Jesusi na takas pangatusion ni haporsyaon na sida ima taringot tu di bata lendo penian na ikuboton ni sisani taringot tu pangajarion do taringot tu akan naung nilubahon naing alay natulu o jahanima na idota diajari sisiani ditugyo Jesus do akka sisiani asalam matoras di panadayon ni ibana ditugyo Jesus da sida asalam takas i manakani mamarnida do mamering taringo tu hapitoran do haporsiaon jala khusus di ayat 12 sampai 15 boido rajumat te songon sada bimbingan pastoral na pinasa ni Jesus do itu sisiana aso nang bosa jalo nang marsa rohana sida molo nang marsirang alay asa totong di bagasan i manakani bersemangat molo pe marsirang na sida asa hauliyod di tonga-tonga ni sisiani alani madia makadonga saha porsyaon dipakai Jesus do partikiani rak do akasisian na la ko mangaradi taringa tu ari pangapudianan asa nang sesak jala asa nang lilu na sida dibahad dwe songon sada sikap penugu-nuguon secara pastoral na binani Jesus tu sisian na asa totong sisiani jamot lapatan na nang terungi alay ko jamot na sisiani video masetakas tidak di ayat 10 udang lupinian sidohonok kutuhamu alay dang terbuak kamu dobe i yang nuaing nomor lapatan dwi toddi pangodianan manang toddi hasitongani ido na manuguno-guna sida tu sada toha manang sada tangga asalam matoras di bagasak kapusiaw penidok alay dung roto di hasitongani nanidok na odeng
Tugironnya ido hamu tu bagasan sada hasitongan aidam adong si hatahonoton sian sendiri nabi nikina ido di hatahon bari tahonon nama Tuhanmu nani masa lebih namar lapatan todi mangalehon paadarhon pawahon dia may barita taringo kasi tonga dang bui siya diri-dirita alay nendohon ni turpukiro bahwa todi porbadia do makatidak ko ni laos ido na yung barita kong ito di hasit tonga ni tuwak kasisyan jala laos iman yan si barita kong nakanapos siya marhiti-hiti ulopak ko kasyon na siya jala laos imu si mahuhut si barita konotta do calot marhiti ulopak ko kasyon alanima di hamok kadonga sa Persia alani di hamok kadonga sa Persia parningotan di haroro nito di porbadia sadario saluhutma akana Persia di paingon naong macalo to di porbadia dohot silehon-lehon na asa manguluma bar tupar suruon dohot tupar dongan yun to di porbadia nasa sileo-leo ni Todi di patu pamay hopar tulong ni rohan ni Todi asa danda Allah ko patuson holan lomo ni rohan ni jolmay uban na roto di porbadia alay asa lampatarma law ni Todi di ngulu ni hita na Persia songon pamatan ni Kristus sian hararoan na marasing do akana Persero marpung hita sian na maragam asomaran maragam pangapusion maragam ng sian latar belakang maragam parasingan alay Persia do hita ibagasa tod di porbadia na magcano gabisada panidanyota di bagasa Yesus Kristus molo dilihot tu hita sadarion ima asasaor ni Todi porbadia ganup naong magcalo si leo-leo ni Todi porbadia ikot di papatarame di bagasan Todi ini songon patuluhon akka parbuwi ni Todi ini naing malam torang dia kana Persia Todi porbadido narumikot dada hola sileleoni marhite Todi porbadia di papatarma ulona di portibion gabidanga dong di perbulat-bulaton Todi porbadia do pasadakon akana Persia marhite huasoni Todi porbadia mangalekot tu hita marpanidangyon marsao dohot masihupan ganup na madjalo sililo ni Todi porbadia ikod di pahibul rohana to Todi asa hola patupahon mulu para si rohan dangadong di si Jahudi gurik dangadong di si Batak manang Jawa manang Dayak dangadok kita papulik-pulik diri ni alay sada do kita ala ni Todi porbadia jala maragap pehita alay marhite ulaw ni Todi porbadia sada do kita di bagasan Jesus Kristus alanima dia makadonga saha Persiaon marhite turpukta sadarion asa totongma mangulu jala hita songon akka nang pinaugani Todi porbadia gabe marhato potong nang mangulu hita di bagasan ibana ikut tangima hita jala tinggil mahita manang
manangihon suara ni todi porbadiai. Tinggil mahita manangihon suara ni hati goran na dewa tamar hiti todi porbadia. Unang beta tulag suara ni todi. Jala unang beta lao si alaita jaloman pangbuhi suara ni todi. Nalaho mangalutuhita ima haid barua. Asa menarik dora mulut buka kedeta nomor 424 ayat sadeng suara ditodi bui maram deuni. Kita akan naung di Bauba, siap katuban di Portibion. Gabi akka anak dohot boru di bata. Ikuradima hita berani pansidikon. Do pamatehon akka hagiot ni daging. Ela ni sibulis naro mangela-ela ita. Amaita pataridaho mah. Akka parbue. Pangulaon ni todi porbadia di bagasan mulutta. Di bagasan keluargata. Di bagasan hutata. Di bagasan huriata. Di bagasan bangsokta. Aingo mah. Sederhana do pangatujat tataringo. Tuhala naung misonggopan ni todi porbadia. Molo hanak naung ginuhan ni todi porbadia. Ima molo tahangudukon ngolu nama parbuihon akka parbuih ni todi. Songon na digalati ay ikut tarida malihita. Halak naung ginuhan ni todi. Adong madimana holong. Adong madimana las ni roha. Dami labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsyaon, halabohon, dohot hato manong. Namalapatan may ngulu na baru di bagas sa kaporsyaon, gada ngulu na margurutu daging. Manang madadati mangulaw kadaging. Alang gabi mangulu mamangihutton todi ni batang. Ala todi ido na pangulo kita, lahu mamarangihon, lahu mangulahon, nasa lomo ni rohani di bata. Tapasa mangulutan, asa dirajai, jala diarahot todi porbadi hita, lahu mangulahon, lomo ni rohani di bata. Asa hot hita parjabar, jala asahot hitan ni ngolu na saliling ni leleng na. Tajak komatod di porbadiay, jala to di ima mangarajay hut manogyok kita laho mangoloy para suruon ni debata di Portibion. Amen. Moliate mariho alituhan debata di pesta hasasaur tod di porbadia naung mangguhi kami marhide tod dimi. Amen.